بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu memberikan kita taufik hidayah, diberikannya umur sehat, diberikan oleh Allah Ta'ala iman, diberikan oleh Allah Ta'ala kekuatan anggota badan kita, sehingga kita semuanya kembali bisa melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan sembahyang jamaah kita hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi simpanan untuk menyebabkan turunnya rahmat Allah Ta'ala, menyebabkan kasih sayangnya Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan membawa kepada kita husnul khatimah dan juga membawa ke dalam surganya Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, anu, bisa kada ingat berdiri lagi nih tadi nih. Kursi hanyarnya nah. Alhamdulillah, peningkatan aja terus nih. Mudah-mudahan nang menyumbang, ya Allah, nang segala-galanya nang memberi untuk membantu kemajuan kita ini dimurahkan rezeki oleh Allah, diberikan kesehatan, rezekinya diberkahi Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan membawa ke dalam surga jua barataan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungan daripada pelajaran kita, dan sabdanya lagi, "Wallahi la ayyuhda bihudaka rajulun wahidun khairun laka min humurin ni'am." Demi Allah, ujar Nabi, sungguh bahwa memberi petunjuk dengan sebab petunjuk aku akan seorang lebih baik bagi engkau daripada onta yang berwarna merah. Dalam riwayat lain, lebih baik daripada dunia serta isinya. Kalau bahasa kitanya, ujar Nabi, wallah, ini waktu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mautus kepada Sayyiduna Ali karramallahu wajhah untuk berdakwah. Jadi waktu Nabi mautus Sayyiduna Ali untuk menyebarkan dakwah, lalu Sayyiduna Ali sudah berjalan, dipanggil oleh Sayyidina Nabi, "Ya Ali." Nah, dipanggil pulang, lalu jar Nabi, "Wallah la ayyuhda bihudaka rajulun wahidun khairun laka min humur ni'am." Demi Allah, bahasa kitanya itulah, amun ada urang tu dapat petunjuk dengan sebab engkau, dengan sebab petunjuk engkau saikung aja. Urang tu ada umpat ikam, gara-gara ikam urang dapat petunjuk satu haja. Itu ujar Nabi, khairun laka, lebih baik daripada engkau, daripada onta yang berwarna merah. Lebih baik daripada Mercy, lebih baik daripada Fortuner sebuah. Nah, jadi unta nang berwarna merah ni, bahari itu unta nang warna merah ni larang harganya, unta paling larang. Mun kawa jar Nabi ikam tu lah membawa petunjuk nih, artinya membawai urang saikung haja kawa, gara-gara ikam, itu alahan pada unta yang merah. Dalam riwayat lain, alahan pada dunia serta isinya. Mun kawa kita ni berdakwah, ya Allah, ya kada masih alim pang, melihat pina tetangga sebelah bila maghrib nah pual-pual berokok. Ya. Jadi langgar kah? Ayo dulu aja. Dulu aja. Lewat, lewat. Kena lewat pulang, pas sidin ada lewat pulang. Langgar kah? Ya, tiga empat kali menawari betapi ham sidin. Tapi jua napa mun nang kada, mun aku kada umpat inya, dibawa inya pulang jar. Ya lah, lalu pulang maka jadwalnya tahu sudah. Nih, kuhadangi nah, kuhadangi setumat jar. Kada ya bedulu pian anu aku anu nah, belum mandi lagi nah. Sawat ai mandi aja. Nah, iya anu Isa barang kena lah jar. Oh, kada lawas kena dua tiga kali membawai. Nah, sakanya kelanggar jua orangnya. Tapi tabalik ha pulang memakai. Misalnya, ya Allah kada bisa bekupiah lagi. Nah, itu akhirnya lalu sekalinya Allahu Akbar. Umpat jua sembahyang sekalinya pada masya Allah bilang kada suah sembahyang orangnya tadi tuh. Gara-gara kita membawai, kita memberikan petunjuk lawan inya nih. Itu ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam seikung aja ikam dapat. Apalagi salanggaran, apalagi sakampungan berubah gara-gara kita, apalagi sakacamatan, apalagi sakabupatinan, apalagi se-Indonesiaan misalnya. Itu luar banar, luar biasa banar sudah. Seikung aja jar Nabi alahan pada unta yang berwarna merah. Unta itu nang paling larang di zaman Nabi itu nang warnanya merah. Ya kita wahini napa nang motor nang larang, Alphard kah napa kah? Mun kijang minggir. Amun sepeda motor ha, parai. Kawa kita membawai urang kan. Jadi ini makanya dengan imbah mendangar Sayyidina Ali nang kaya ini semangat membawai urang. Maka bila kita membawai urang ini, pian kita dapat tarus sahamnya tuh, dapat tarus. Karena kita ini kan ada saatnya uyuh, ada saatnya kita kada kawa lagi bacaan, ada saatnya kada kawa kalanggar lagi sudah. Tapi urang-urang nang kita bawai nang itu nah kalanggaran tarus inya. Kan? Itu dengan dakwah ini maulahakan apa ngarannya langgar nang duitnya. Mungkin ada nang di antara penyumbang-penyumbang maulah langgar bahari ini ada nang meninggal sudah kira-kira ya kalau nang sudah anu. Nah kita rami sekalinya barami langgar. Wah, malaikat datangan ke kubur nih. Handak napa pian, tahu isi kada, mau tahu isi kadada. Nah, pokoknya nang nyaman-nyaman makanan-makanan surga tuh di anu udah dikirimi tarus napa pian handak. Surga kan gini, belum lagi, belum surga pian. Belum lagi, cuma ada bau-bauannya sudah, ada sudah rasa-rasanya dibarii oleh bubuhan malaikat-malaikat. Kenapa? Tuh langgar nang pian sumbang, padahal menyumbang sasak samin aja bahari. Nih tanahnya siapa, anunya bangunannya rami, masjidnya, maka masya Allah itu luar biasa, itu nang kita cari itu. Itu nang kita nih. Jadi kita kada udah malah kita mengetek aja lagi nih. Rami mendangar riwayat, anu rami banar wahini masigit pian, rami banar. Kita kada kawa lagi ke masigit sudah uyuh, udah tuha sudah. Nah, transfer ke orang tuh kiriman tuh dapat tarus. Nah, itu pintar orang beriman ini, orang umat Nabi Muhammad ini kelebihannya di antaranya kita kawa maambil amal orang. Bukan kawa maambil, orang membari, mau kada mau pasti membari sudah. Sebab gara-gara kita inya kelanggar semalam. Gara-gara inya, gara-gara makanya jadi kayak pangulu tuh lah. Pangulu tuh banyak dapat pahala tahu lah. Bah, berapa ikung sehari ngawinakan orang. Mun dahulunya bajajapaian haram ya kalo. Kita kaya kawinan nah sudah jar, halalakan nah sudah. Nah, pangulu nang mahalalakan nang haram nih. Aslinya kan haram, gara-gara nang aku terima menikahi sah jar pangulu anu jar. Saksi kaya apa? Sah. Nah, lalu akhirnya inya betutulungan, napa ngarannya, gawi ibadah-ibadah, semuanya gawian-gawiannya nang dahulunya haram tuh lah, wahini kada haram lagi sudah. Bepahala barataan. Saurang kada kawa lagi manu bini sudah, pangantin hanyar nah, gawi tarus misalnya, dapat pahala jua tarus, saurang tuh dapat pahala jua. Nah, jadi itu ngarannya amal jariah. Nah, jadi bila kita kawa membawai orang berbuat kebaikan seikung aja, itu larang, apalagi dua, apalagi sakampungan, apalagi wahini masya Allah bagus banar itu. Nah, jadi jangan ampih jadi ketua langgar, ketua masigit, supaya saurang dapat tarus pahalanya. Jadi bendahara, marah kada begajih, marah anu, yang penting aku umpat jua, ngaranku barang umpat situ, nah umpat jua kita manggani ini, dapat jua, sacoritan dua coritan dapat haja jua. Ya, itu nah anunya tuh napa ngarannya. Tapi amun jadi panitia karaoke, maraha beti tinggal haja. Mun pacangan di panitia nang jablay dosa umpat. Nah, lain haja unjuk. Aku kada lagi sudah aku nang anu jahit, aku mun nang maulah langgar, maulah napa ngarannya, maulah sekolahan atau maanu gasan pengajian, ayu aku umpat mangganii jua. Nah, kenapa yo? Larang harganya. Nah, itu jar Nabi mamadahi Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Ikam kawa memberikan petunjuk saikung haja, ya kada kawa kita urang lain, urang rumah kita barang, ya Allah. Bini berubah wahini, alhamdulillah bakarudung sudah, mau sudah anu bawirid, dahulu kada bawirid, assalamualaikum langsung bapacul baju, panas ya. Wahini kada, mau haja baca tasbih sudah. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Nah, kita mamadahi semalam tuh. Laki ini pulang dapat di mana? Dapat di guru, han, dapat pulang guru, dapat pulang itu, dapat tarus. Cuman nang biasanya tuh lah kadang-kadang nang ngalih tuh urang lain mau dibawai. Urang lain banyak anak buah. Uma bini maka am, banyak sembahyang kah? Ini nyuruh aku bisa ya aku sembahyang ja. Anak kada mau kan, itu nang anunya nih ngalihnya, halangan ujian dakwah tuh pian, urang lain maasi, urang lain maasi, sakalinya bubuhan rumah saurang kada paasian. Itu ujian ngarannya, tapi itu kena ada ujar ulama, itu tidak menghalangi dakwah, tetap aja ya kada kawa, kada kawa keluarga urang barang, tetap kita dapat pahala terus. Nah, itu menyuruh nang baik-baik nih. Bebalikannya pang sama aja jua. Nang kada baik siap-siap jua mulahakan nang anu rurumahan gasan anu nih, gasan nang kumpul sapi, ya Allah, kumpul kebu, nah kumpul sapi kan, ya Allah pulang mulahakan saurang, mulah fasilitasnya, siap-siap itu. Siap-siap kita dapat kiriman jua ular, buaya, segala makanan-makanan busuk. Nah, hati-hati kita. Nah, itu jar Nabi itulah. Jadi makanya kita tuh bila nang ya kada alim saurang barang ai ada mambawai urang, mambawai urang. Jadi kita melihat nah tu bawaanku tuh semalam alhamdulillah turun sidin. Nah, semalam tu kada turun padahal aku mambawai. Tapi jangan bah ikam ini adanya aku bawai tahu lah semalam itu sombong pulang. Apa ikam ini jadi dahulu kada kelanggar kan kada aku manui jar. Hilang am nilai kita deh. Diam aja, syukuri aja sudah. Kan urang supan ya Allah. Ikam nih belum kalanggar bahari, ikam saluar handap warai, nah basumutur basimpak aja. Mun kada aku mambawa ikam nih ya, bah celaka dunia akhirat ikam nih ya. Dosa disambat-sambat itu, alhamdulillah kita inya maasi lawan kita. Alhamdulillah inya berubah sudah. Imbah itu inya mambawai bininya pulang, imbah inya kakawanannya pulang, imbah itu urang rumahnya pulang. Kita diam lagi sudah. Kan? Sampai ke akhirat dapat terus kita. Nah, itu syukurnya kita nang mambawai-bawai nang baik nih lah dapat kita. Dan sabdanya lagi jar Nabi, "Masalul ladzi yata'allamul ilma wa la yuhaddisu bihi kamasalil ladzi yaknizul kanza wa la yunfiqu minhu." Perumpamaan orang yang belajar akan ilmu, nah, mengaji sekolah ya kah, ke pesantren misalnya, tetapi tiada mengajarkannya, mayu-mayu sorang aja. Seperti orang yang mempunyai simpanan tetapi tiada menyumbangkan. Itu nang kaya urang baduit mayu-mayu sorang pang. Jadi kada kawa anu, kada ada menyumbangakan. Kan menyumbangkan tu bapahala kita. Gasan kita ni bapahala jua pang, bapahala jua. Cuma kalau kita keluarakan urang nang lebih bermanfaat, macam banyak lagi pahalanya. Jadi mun kita bisi ilmu tu ya tadi guru-guru tu mamadahi tu. Artinya jar sidin niatakan ilmu tu niatnya maamalakan gasan sorang, gasan urang jua. Jangan kita berniat mayu-mayu sorang ja gin ja. Kan? Untung gasan sorang gin syukur sudah taamalakan. Itu darurat. Munnya kawan yang itu kita bawa saurang baik, urang baik jua. Ya lah, jadi kenapa ya? Supaya apa? Supaya ilmu kita tuh, amal kita bersambung-sambung tarus. Bagi imbah kita sudah meninggal dunia, paraya lagi sudah. Kada ada nang jariahnya, kada ada. Itu kita harus sugih, harus banyak kita bisi amalan mun kita kada membantu urang nih. Tapi kalau kita membantu urang, ada saham-sahamnya tuh ada aja. Bahkan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam kada bakurang, kita dapat 100, urang dapat 100 jua. Nang baamal dapat 100, nang membawai dapat 100 jua. Kalau misalnya nang membawai sedikit aja persinannya, kada, pol diberi Tuhan. Pol, bila kita dapat 100 nilai sembahyang kita nih lah, guru kita nang mahuluakan kita nang dahulu-dahulu tuh, nang malajari kita a, ba, ta, bismillahirrahmanirrahim. Ayo pang baca bismillah, bismillah. Guru-guru bahari tuh ada nang meninggal sudah. Ketika kita membaca Allahu Akbar sembahyang, ada nang malajari, ayo sembahyang, sembahyang jar sidin. Tuh muntung ikam kada babunyi napa nang kaini orang. Napa ikam kada baca, disariki guru bahari ya Allah. Wahini sembahyang babacaan sudah. Guru nang mamadahi tadi itu dapat pahala kita sembahyang tadi. Nah, kan jadi urang beriman ini nih ahli sunnah wal jamaah tuh inya manyunah sekaligus bajamaah. Maksudnya bajamaah kaya kada sorangan. Kadada nang pribadi itu kadada. Ah, kada usah mikirakan urang. Yang penting saurang ja. Dada urang beriman nang kaya itu, urang ahli sunnah wal jamaah itu kada kaya itu. Bawai tetangga, bawai ading, bawai jua barataan. Nah, orang nang perumpamaan orang yang belajar akan ilmu, jar Nabi, tetapi tiada mengajarkan, seperti perumpamaan orang nang beisi simpanan, beisi duit banyak, tapi kada bisa menyumbang. Wala yunfiqu minhu, kada disumbangakannya, kada dikaluarakannya. Kadada lalu-lalu, padahal sugih itu jar. Kita alhamdulillah ja ada wahini, ada nang tetangga kita wahini ja urang sugih ja, pindah ka wadah kita, tu maulah rumah ganal ja. Sakalinya kada lalu-lalu kita. Tampiasnya tu nah kadada. Motor sidin bakunci tarus, nah liwat di hadapan urang banyak tu, kalau kawa misalnya assalamualaikum, liwat lah, tanyaman jua sini nah bakaca nah. Kada lalu-lalu, saruanan kada suah. Kadada manfaatnya jua nang kita ni nang batatangga, kada lalu, kada ada tarasai sadikit-dikit. Kalau nang open house kena bulan apa imbah hari raya, bulikan jua sing kunci sidin. Nah, itu ya itu ngarannya tadi mayu-mayu seorang. Kada kawa menyumbangakan. Manfaatnya kada banyak. Bukan kada bagus, tapi kada banyak manfaatnya. Seandainya itu orang tu lah banyak maksiat di hadapan rumahnya, di kompleknya banyak maksiat, inya alim, inya tahu, tapi kada memadahi. Itu ketika Allah Ta'ala handak menggugurkan bala ka situ, ujar Tuhan, ujar malaikat Jibril, "Ya Allah, jangan diturunkan bala dulu, ada tuan guru di situ. Ada tuan guru. Gugurakan ya Tuhan tuh ke rumah gurunya tuh badahulu." Eh, kenapa? Inya malihatakan, inya mayu-mayu sorang aja di kamar beisi nah, ya. Ka langgar kada, ka masigit kada, babacaan kada, urang di hadapan rumah nah, bang, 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 begantung baterai. Yang tersinggung nang begantung baterai lah. Nah, apalagi bila pangantinan bajudi nyaung hayam, nah, iya, iya, iya. Sidin liwat ai nah. Assalamualaikum, jadi tarusakan lah aja. Nah, makin nyai lagi. Iya aja tarusakannya aja. Ulun empat lewat aja ya. Mun Tuhan menurunkan bala, malaikat Jibril memprotes, "Ya Allah, itu ada tuan guru besar situ. Gugurakan ya Tuhan." Guru kaya apa? Rumah sidin badahulu. Nah, itu bahayanya, makanya perlu jua itu tuh. Kada kawa badiam itu. Kadang-kadang tuh lah beban tuan guru, beban ulama itu kada babacaan, saurang nang salah. Babacaan, kimpis sepeda motor. Ya lah, talalu manimbak, bulikan urang. Talalu manimbak, enahan. Begitu, haram, udah boleh. Tuh, munnya kawa jangan lagi bakaraokean, jangan lagi ini, ini, ini. Bah, tangah malam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pian nang ini napa? Salah aku, wae, aku jua pangantinnya kada duit pian jua, artisnya aku jua maundangnya. Ini mahuluakan ini ya. Puh, tanpa urang. Bang guru bincul ai lagi sudah. Jadi ya bekisah wan anak buah. Janganlah, napa guru muha pian bincul? Ah, mang tadi han bah. Sabar ai guru ai jar. Sabar ai lagi dah. Gurunya malah jadi tasawuf, ya Allah. Sabar ai, urang bila murid itu mendengar guru dihantam nang ini, jangan kada sabar pada-padahan ya kalau kisah misalnya, tapi kada suah pang nang kaya itu lagi ya Allah. Nah, jadi napa risikonya kaya itu. Jadi cuma kada disampaiakan. Kita nang kana sariki Tuhan, kita nang disariki. Nah, jadi itu mun pina padas, badidiam haja nah. Anggaplah nang ini napa ngarannya bom atom ya Allah. Nah, bila pina nyaman didangar, alhamdulillah, bila pina kawa dipakai, dipakai, bila nya kada kawa dipakai, badiam haja. Jangan sandal sidin disipak sampai ke ujung sana takipai misalnya. Mun guru hilang sebelah ini. Au, bakikisah karaoke tarus haja. Wah. Ya kaya itu pang sudah. Kenapa yo? Karena ya tadi ada gawian-gawian nang harus disampaiakan nang kaya itu. Dan orang yang belajar dan orang yang mengajar ilmu itu selalu didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nih, bila kita nih mau maajar ilmu nih lah, artinya kebaikan kita nih kita tampiasakan lawan urang, walaupun kada kaya ulun nih misalnya, "Ulun kada jadi kada guru-guru aja, ulun kada sekolah aja." Minimal kita malajari nang baik akhlaknya kah. Ya kalau melihat urang misalnya nang, "Bos," jaman kuitannya. "Itu siapa nang?" "Ya ikam abah ulun," ja. "Bos, duit pian, bos ai, kuambil ada 200," ja. Ma ja kuitan kaina, "Oh, ini aku tanggung gasan sekolah," ja. Pas kita melihat, kita padahi, "Jangan lagi kaya itu. Salaman lah dulu, bagama dibari sing dibari, ya kada apa ngaran, jangan bos, bos tuh, bos tuh lah. Bungul salawasan tuh lah," ja. "Jangan nang kaya itu ikam dah." Akhirnya nya baadab, nya cium tangan kuitannya, cium tangan mamanya, kada lagi nang kaya itu sudah. Itu iya jua, ilmu jua itu. Ilmu akhlak tuh lebih tinggi lagi daripada ilmu-ilmu nang lain-lain, ya kan? Nah, bila kita mengajari ilmu lawan orang, itu ujar ulama selalu didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana buktinya? Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahummarham khulafai." Qulna, "Ya Rasulullah, wa man khulafauka?" Qala, "Alladzina ya'tuna min ba'di yarwuna ahadisi wa yu'allimunahan nas." Ya Allah, jar Nabi, beri rahmat orang yang menjadi khalifahku. Nabi mendoakan supaya nang mengganti aku nih, jar Nabi, dapat rahmat Allah. Maka kami bertanya, "Wahai Rasulullah, siapa yang menjadi khalifahmu? Siapa garang nang pian doakan pengganti khalifah pian tu siapa?" Yaitu mereka yang datang sesudah aku dan yang meriwayatkan hadis-hadisku dan mengajarkan kepada manusia. Ya, artinya tu, napa ya, urang nang mengganti aku ni, jar Nabi, ya nang melajarakan kebaikan, bawa nang baik-baik. Ja boleh nang ai, jangan kaya itu lagi, kada boleh ikam. Kaya ini nang bagusnya ini, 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 ini. Iyalah, oh, kada tahu Pak Ji ai ja. Nah, libas-libas di hadapan ka urang tuha, ya kalau kada tahu di urang nanu. Jadi kita padahi, misalnya, akhirnya inya kada lagi nang kaya itu. Berubahnya jadi orang baik. Alhamdulillah. Itu dapat doa Nabi terus. Allahummarham khula, ya Allah, ya Nabi, kasih sayangi orang sini, kasih sayangi inya, kasih sayang. Nah, Nabi mendoakan. Kalau Nabi mendoakan nih, ya sudah, alamat kita jadi orang baik karena didoakan Nabi. Nah, apalagi ya tadi dasar bujur nang bahadis, dasar bujur hadis nang dibacaakan, kalam-kalam ulama. Ya, ujar guru kami mun maajar tuh kada mesti maajar babuku bakitab pang, malajari inya pakai tangan kiri orang makan atau beduduk berdiri makan. Nah, antakan kursi betul. Kada baik anu, kada boleh berdiri misalnya. Napa kah? Iyalah kada boleh lah. Iya, sapi nang berdiri itu. Nah, lalu yang betulnya duduk lagi sudah, kada lagi sudah nang kaya itu sudah. Selalu seumuran inya makan beduduk aja, kada lagi berdiri misalnya tuh. Nah, itu kita melajari jua ngarannya, dapat doa Nabi jua. Dalam riwayat lain, ujar Nabi, "Allahummaghfir lil muallimin wa barik lahum fi abdanihim wa atil fi a'marihim." Ya Allah, ampuni dosa orang yang mengajar, beri barkah bagi badan mereka dan panjangkan usia mereka. Nabi mendoakan, ya memang tuan guru, tuan guru ini seharusnya tuh memang harus panjang umur, ya Allah. Orang-orang nang baik tuh bagus panjang umur. Nang kada bagus tuh, nang kada bagus tuh, nang artinya nang mun pina berurusak di kampung, ayo ha mati badahulu. Tapi amun nang guru, nang baik-baik, nang buhan dermawan, nang di kampung tuh bagus urangnya. Nah, itu bagus panjang umur. Kenapa inya berkah? Hati-hati, datang pulang sidin, hilang kendaraan tol aja. Bila itu lewat tuh pacangan behilangan pulang. Itu bagus aja mati badahulu pada urang itu. Ya lo. Nah, tapi ya tadi tuh pang, akhir zaman ini berbalik. Dahulu tuan guru panjang-panjang umur, doa Nabi kita tuh kesannya besar. Nah, mulai tahun 2002, mulai napa, akhir zaman ini nang napa nih, abad ke-14 kawah ini sudah. Mulainya bukan doa Nabi itu kada kabul, kada, udah habis sudah. Tuan guru bahari nang tuha-tuha, panjang umur jua ai. Nah, diirit beliau bacaan Fatihah, amin, amin. Tuhuk hidup sudah. Nah, kesan doa Nabi itu makbul, banyak ulama-ulama bahari nang panjang umur, Syekh Al-Banjari, imam-imam nang ulama-ulama besar, nah, sampai sudah nang tuhuk hidup sudah. Guru-guruan ya lah. Mulai nang wayah akhir zaman ini sudah, kita ini akhir zaman. Doa Nabi itu sedikit aja lagi sampainya. Nah, itu deh. 50 meninggal, babaya pina mulai besar meninggal. Handak tuntung majelis, innalillah. Kan? Makanya harat-harat nang meninggalannya nih pulang nih. Padahal Nabi mendoakan, "Wa atil fi amarihim," panjangkan umur mereka. Nang maajar nih segala-galanya nih. Nah, ya tadi kita akhir zaman nih pang jua macam-macam eh. Amun inya kada meninggalan tuan guru nih pulang, kada akhir zaman ngaran, sebab kena di akhir zaman ini jar Nabi rusak agama nih. Agama nang ini seperti buih di lautan. Memegang agama seperti memegang bara api, dipegang hangus, dilapas lapas. Bila betapihan, pina begamisan, bibinian pina becadaran, buhan ninja lalu aja. Kemana buhan surga laluannya aja. Kita nih wahini masih bagus lagi betapihan di mata daerah Banjarmasin, kita di Kalimantan nang ini nih masih nang agama aman. Kaina anak cucu kita mungkin sudah kada lagi betapihan, sudah sembahyangan, bekupiah, imamnya pun jua betupi hem nang itu nah. Di masigit kada lagi nang baju nang sunah-sunah Nabi itu sudah. Nah, ini jadi amun kaina itu terjadi kenapa ya? Agama ini rusak karena tuan guru matian. Tuan guru pangganti nang ini kada kaya tuan guru nang dahulu lagi. Ya kan? Ulun nih misalnya nih lah, kada kaya guru ulun lagi sudah. Takuni urang bisa kada dapat jua. Guguruan warai kita nih lagi. Nah, imbah kita nih, imbah kita nih, kaya apa lagi di bawahnya? Imbahnya tuh nah, nang kabarapa kena mungkin sampai tahun 2040 kah, tahun 2050 kah. Nah, rusak sudah masa sudah. Bang, kada lagi sudah bang nih rijik. Radio warai berputar lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar ya. Radio nang bang, radio nang jadi imam, wiridnya radio jua. Nah, ada menemui nang kaya itu tuh kira-kira. Ada kena saatnya nang kaya itu, kada ada lagi imamnya, kada ada lagi, yang azan kada bisa. Rakaman tu pang diputar sudah. Kita suah menemui nang kaya itu tuh di daerah mana. Jadi dikira anu, jadi datangnya kada ada urangnya. Kaumnya gin kada ada jua. Kaumnya ini membuka radio wara ai, itu mandi sidin. Bukah nah. Pernah di Jawa jua nang kaya itu. Jadi ya tadi artinya napa ya, ada nang kaya itu sudah. Mungkin tadi kada sampai pang lagi, masih banyak nang alim-alim lagi. Cuma kada kaya urang bahari jua. Jadi bila kita maajar ini pian dapat doa Nabi itu aja dulu. Makanya kadang-kadang kita niat aja kita, ya Allah nah, berkat nang maajar, berkat nang mamadahi umat Rasulullah, mudahan sehat, mudahan panjang umur barataan ya lah. Nah itu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afdalus sadaqati ayyata'allamal mar'ul muslima ilman summa yu'allimahu akhahul muslim." Ujar Nabi, sepaling afdal sedekah adalah seorang muslim yang belajar akan ilmu, kemudian ia mengajarkan ilmu itu kepada saudara yang muslim. Imbahnya sekolah, nang paling bagus nih lah, imbah kita mengaji, lajarakan pulang. Lajarakan, biar kisah di warung kah sambil makan wadai untuk tiga biji, ya Allah. Ah, ini alhamdulillah pang rami anu di langgar kita wahini lebih asih sudah. Kemudian pulang nah, anu pengajian ada malam Sabtu ya kah aja. Nah, napa nang dek, munnya kada turun duit kita nang mangisahakan. Napa palajarannya kisah napa? Kisah adab, Pak ai. Kita ini parlu jua beilmu, apalagi akhir zaman, apalagi ini, ini. Iyalah, jar. Nah, walaupun inya kada mengaji, tapi kita nang melajari, membukakan hidayahnya dahulu. Itu sedekah jar Nabi nang paling afdal. Diamalakan kada diamalakan tu belakangan urusannya. Yang jelas kita dapat pahala sudah, pahala sedekah, pahala maajar. Dan ini ujar Nabi, sedekah nang paling afdal. Mun nang duit tu kada afdal di guru jar. Bagi urang baduit itu afdal. Bagi nang pian-pian nang baduit kada tapi banyak nang ini, ya sedekah nang mana nang kawa, minimal sedekah nang jar Nabi kita napa ya? Senyum. Nah, takurihing tu ya tu paling anu dah, paling ringan dah. Duitnya pamalar, ya Allah, tanaganya pamalar, muha marangut tarus ha pulang. Assalamualaikum, jar urang. Waalaikumsalam. Ya. Tu gin kulir jawab. Muha nang kaya nang, ya mun danyan kita ni jangan gitu. Minimal nang kaya itu barang. Tapi jangan jua pang senyum-senyum tarus. Mun senyum tarus ni padahal urang bawa ka sumbang lihum jua. Nah, itu paling. Jadi nang mana baisi ilmu ni lah, nang baisi ilmu nang jadi mun kakanakan sakulahan ikam jaku Beniat, beniat handak maajar, niatnya nih bukan maajar tu nang artinya napa ya, handak jadi tuan guru harat kada ya, pokoknya bermanfaat lawan umat Nabi Muhammad ya Allah. Jangan mayu-mayu saurang aja. Wajib kita nih sudah wahini maajar, kenapa ya? Karena kadada lagi sudah nang lain sudah. Bila ulamanya kada maajar, kena nang kada alim nang maajar. Nang kada beilmu, nang membaca Fatihah kada bisa gitu jadi guru kenanya. Tulisinya di hujungnya Kiai Haji aja. Wah, ini gelar-gelar tuh ya jualan nah, ada mendengar di mana, di Facebook tuh anu, ujar Kiai Sahal Mahfuz itu nang buhan Guntur tuh. Jadi jar sidin, kiai bahari itu alim, al-allamah, wara, kemudian apa, ilmu syariatnya kuat, orangnya alim. Amun kiai wahini jar sidin gelarnya aja. Gelarnya aja. Siapa nang handak, kawa ai ditulis ha sudah. Kawa ditulis nah Kiai Haji. Ya lah. Nah, mun urang mah iya kada apa-apa, tapi mun nang saurang manulis beda beistilah nih, minta handak-handak jua nih baharga nang kaya ulama misalnya. Nah, itu rusak agama kena. Dikira urang guru padahal kada. Nukar bata dua biji. Dikira kitab, soalnya bata dua biji. Lalu bahasa Arab. Di hadapan rumah urang nang handak mangawinakan anak nih. Iza badanukum singqalan au qaturan fatazhabu ila paurutan ya. Jadi jar nang abahnya nang dia anu nih, nah tuh guru nah bahasa Arab sidin lah hati jar. Mudahan inya ikam itu kena jadi lakinya, jadi bininya ngintu ya. Urang tatamu urang olahraga. Iza badanukum singqalan au qaturan fatazhabu ila paurutan ya. Bahasa Arab nang itu tuh lah. Iza badanukum singqalan au qaturan fatazhabu ila paurutan. Dikira urang bahasa Arab padahal nang membunguli wara, nang di dalam ini kan lain buku kada, bata dua biji jar urang bahari itu bakisah. Apabila badan pian singkalan, katur, tulak ka paurutan. Itu lain bahasa Arab tuh, bahasa Banjar itu. Singkalan. Tatamu pulang jar urang maanu nih manambal anu kamilisan sepeda motor. Iza badanukum tumbusan fatambaluha ila vulkanisir jar. Iza banukum tumbusan fatambaluha ila vulkanisir. Nah, ini bahas nih jenah. Jah dah, bulan itu malamar kutarima lagi sudah aja. Kan? Ya nang sembahyang subuh tiga rakaat gitu. Tiga rakaat sembahyang subuh, jadi jar nang abahnya, nah, abah ni umur 50 sudah, mamamu ni umur 40-an sudah. Rasanya sembahyang subuh tuh dua aja. Pian bujur bah ai, sembahyang subuh tuh dua aja nang bujurnya. Nah, cuma boleh manambah sarakaat. Pahalanya gasan pian jar. Nah, boleh aja manambah. Tapi niatnya pahalanya gasan pian sarakaat. Iya kah jar abahnya, masya Allah, makasih nak ai, ulun dapat pahala nah, ini luar biasa. Dibungulinya sarumahan gitu ngarannya. Gara-gara ya tadi akhir zaman. Ada gin nang kaya itu tuh ya kalo. Ada saatnya mun wahini kadada, banyak aja nang alim-alim lagi. Nah, jadi mau kada mau kita tuh harus napa ngarannya tuh belajar kita bujur-bujur supaya jangan sampai dibunguli urang tadi tuh nah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza matal insanu inqata'a amaluhu illa min salasatin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu." Apabila mati manusia, maka putuslah amalnya kecuali jar Nabi tiga, yaitu sadakah jariah, ilmu yang diambil manfaatnya oleh orang lain, atau anak yang saleh yang mendoakan. Maka sebahagian ulama mentafsirkan tentang amal jariah itu yaitu wakaf, termasuk jariah. Ilmu yang diambil manfaatnya seperti banyak mengarang kitab-kitab agama, atau napa ya, maajar, menulis buku misalnya. Ya kan, kitab-kitab tuh lah, ulama-ulamanya meninggalan sudah. Lalu kita belajar, belajar, lalu kita jadi orang baik. Imbah itu gurunya maajar pulang, muridnya maajar pulang, maka pengarangnya itu dapat amal jariah. Amal jariah itu amal nang mengalir. Dan perlu kita nih kan, kita umat Nabi Muhammad nih pula, pala barataan nih. Kita nih ya ini umur handap-handap barataan. Paling panjang 100. Didi lagi sok wahini 100 sudah. Apalagi makanan ya, kalau makanan basamprut wahini sudah. Sayur guru ai bagus jar, sayurnya pun disambut urang jua sudah. Buah-buahan bagus jar, buahnya sama ham jua, baubat jua. Kan? Jadi wajar aja kita umur 40, 50 tuh mahungal, mahungal. Mun dahulu tuh umur 40, 50 nah gagah masih. Kadada penyakitnya, kadada datang. Amun kada sudah 60 hanyar mulai mahungal-hungal tuh. Wah, ini kita ya Allah sudah macam-macam sudah. Nah, sedangkan kita ini modal nang dibari Tuhan handak masuk surga nang ini modalnya umur. Amun kita mulai dahulu lah, mulai kakanakan sampai umur 20 kada mangaruan sembahyang. Bisa kada banilai itu kakanakan wara. Mulai umur 20 hanyar mulai bisa sembahyang. Belum tantu pulang bujur kadanya, imbah sudah bailmu wahini hanyar bujur-bujur sembahyang. Nah, Allahu Akbar. Dahulu sembahyang tuh disuruh mama wara ai, disuruh bini wara ai ha. Itu gin tapaksa, ini burit balubang ha pulang tapih. Kada papa ai, wahini rapi. Nah, anggaplah jadi kita sedikit banar amalan nih. Jadi kaya apa supaya napa ngarannya nih? Supaya banyak nih. Mau kada mau kita nih harus ada amal jariah. Tuh ada urang minta sumbangan di masjid mana kah? Aku kawa kah mambari anu samin nah. Nah, andak situ. Nah, andak sana. Kalau perlu nyakulahkan kakanakan kana sekolah pesantren nah, ada nak kaya duit nah 300 ribu nah. Nah, alim kena inya. Ini alim jua. Nah, kita dikubur nih, amal kita dikitannya. Amal kita seorang dikit, tapi amal urang nang datang. Nah, datang. Jadi ada anu di sekolah Darul Ilmi itu sidin guru, cuma guru negeri. Nah, guru negeri. Jadi jar sidin belakangnya tuhuk anu malamar nih, maajar ditarima urang di sekolahan pesantren. Mah aku jar sidin biar kada bagaji aku jar aku nai maajar sini apa yo. Nyaman mun aku mati jar sidin banyak nang manduakan aku. Amun aku maajar di anu jar sidin tu kakanakan kada tahu disembahyangnya jar. Maajar di pesantren inya kena bapak si anu meninggal jar. Wah, ya Allah. Kita memberi ilmu lawan inya, menyembahyangakan hibak masigit. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mah untungnya. Nah itu yang kucari jar sidin, biar murah gajiannya. Yang penting kena mun aku mati jar sidin banyak nyembahyangan aku. Lawan kena mun aku mati buhannya ni ngirimi aku jar sidin. Ya, inya bisa sembahyang inya. Dan kita pasti dapat kiriman sudah karena jasa kita melajari inya walaupun sedikit. Ana abdu man allamani harfan wahidan, ujar Sayyidina Ali, aku adalah hamba bagi guru nang melajari aku satu huruf. Apalagi dua huruf, apalagi bisa. Kan? Jadi kita taumpat jua jadi gurunya nih. Jadi alhamdulillah. Guru jar anu murid pian bari alim banar jar. Itu kada boleh, harus alim aku pada inya, kada kawa kaya itu. Jadi bila kita nih mendengar murid alim pada guru nih, alhamdulillah, masya Allah, nya maajar guru aja ini, kita ada makin bangga lagi. Kenapa yo? Karena banyak saham kita kaina di akhirat. Nah, harus pintar-pintar kita ini mencari amal jariah. Karena umur kita nang ini sadikitannya, ibadah kita pulang rawan diterima atau kada. Nah, minimal kakawanan, jaka diyasinan umpat jua. Kenapa nah nyaman bila si anu meninggal ja, si anu meninggal ja. Ayo kita baca Yasin, ayo kita baca nah. Nah, banyak jua mengirimi. Ini urangnya ka langgar kada bisa. Bila inya kaluar pada rumah, hilang lumbuk urang, hilang sandal urang. Jadi si anu meninggal ja. Alhamdulillah jar urang. Ampih kan, alhamdulillah meninggal. Kaya apa? Saurang sudah kada baamal sudah. Tambah lagi pulang napa ngaran kiriman kadada. Ayo jar malaikat, "Man rabbuka?" Tahu aku, bum pukulnya. Tapi kita ada amalan halus, tapi nang halus tapi banyak. Nih kiriman si anu, kiriman si anu. Kaya kita di WA aja, di grup WA meninggal, lalu kita tulis ya. Kalau bisa tuh jangan ditulisi wara. Tulisan kiriman apa tuh? Innalillah, tek picik. Oh, ini diam kan. Minimal kita tuh bila kita mendengar nang itu, tulis itu, imbah itu baca Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, amin. Pahalanya gasan sidin. Nah, adalah dapat pahala, pasti dapat inya. Ada kita nih imbah mendengar orang meninggal nih, picik lagi napa ngarannya tuh? Nang ada gajian stikernya tuh. Stikernya wara ai kirim. Bahamburan di kubur sidin stiker aja tulisannya. Mana iya nah sama urang nang anu mana ulun bisa gajian melihat urang di kuburan tuh anu ada Yasin tiga buting di tiang kuburannya tuh. Ya, aku, ya, rupanya anak-anak nang ini imbah nanu tinggal ini abah baca seorang ya. Nah. Biar berhamburan Yasin. Ada dapat apa? Baca. Itu nah iyanya. Ya Allah, jadi bila kita dapat jangan stiker wara kirim. Innalillah ya. Lima mengirim nah. Banyak stiker aja orang baca innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita dapat pahala. Baca Fatihah, qul huwallah, kenapa kah, salawat kah? Pahalanya gasan sidin. Nah, manfaat jua kita, itu ngarannya jariah, itu amal jariah. Nah, kemudian kaina insya Allah kita sambung. Kadang-kadang muncul keraguan orang nang memiliki ilmu tuh handak manyabarakan tuh ragu-ragu. Kaina aku kada taamalakan, aku ja handak ai ceramah cuma aku kada bisa lagi ja. Nah, kaina ada dibicarakan insya Allah di minggu akan datang. Nah, jadi karena ini ada kita membaca sedikit tahlil untuk almarhumah Hajjah Bastiah binti Anjar, kemudian pulang Haji Darmansyah bin Awali. Nah, mudah-mudahan bermanfaat barataan. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, panjang umur, ilmu bermanfaat, kemudian almarhum almarhumah, bapak ibu kita, nini kita, datu kita barataan meninggal dunia, mudah-mudahan mereka semua diterangkan kuburnya, diluaskan kuburnya, mendapat rahmat maghfirah daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.